Bo bisa esaki masha simpel, mi ta haña hopi lamentabel atrobe no kapasitá pa manehá ta bin trese problema riba otro hende. Señor Ayub a bisa klaramente ku mi ta pone e asiento na disposishon di partido, ora e partido no mester di dje ta pone mi na altura pasobra mi no ta mira mi mes mas den e par ku mi a konosé. Aparentemente lo tin problema ku dos minister relashoná ku par pa nan proseder, mi ta maginá mi un nan ta sita Jesus Leito dado momento, anto el a sinti ku e no ta parti mas di e partido par. Kiko señor Wallerau ta hasi? Algu promé ku presupuesto den december a aserká señor Ayubi despues di su expresionnan y bay pidi asiento. Awor e ta bisa bo despues a ora bo mester dje pidi mi pero a lo menos bo tabata den presupuesto e no a laga ni presupuesto caba di cuminsa esey so la yama mi mes. Anto kico ta sucede esey a trece cune cu Ayubi dado momento a dicidi cu ta entrega asiento caminda cu maart aki ta eleccion. Kico sucede el a yama ami pa cooperacion dicon e ta bisa asina pasobra ke men nos a caba di coopera cu señor Scope. Pa bis'é, Nos a koperá pa bo san forma djesun, no bai hasi e fayo ku bo ta hasi ei, laga e meneer keda te na final, anto einan ya boso ta mantené boso djesun i asendé lokual boso a nigu hasi. Aparentemente el no a tuma, el no a duna oido na mi petishon, mi splikashon na dje, i tòg a resultá ku señor Ayubi a entregá e asiento. Anto ki ta pasa yo'i nos di nos banda? Si bo a puntra frakshon, nos tin bai den nos seno ainda, e ya invitashon a wòrdu hasi na miembronan pa nan bini mañan ku Dios ke. Pasobra bo tin duna e miembronan rèspèt, pasobra ta e miembronan kon bai bin ta sòru pa bo t'ei. Anto dado momento nos a yama nan pa nos deliberá, pasobra mi proposishon na nan ta ku nos lo no asistí na e reunion bou di ningun forma. Anto dikon tambe? Anto dia nos a bai korte, si bo ta kòrda, korte bisa klaramente no por obligá nos bai. Anto esei nos ta tene nos mes na dje, ya nos a hurisprudensia di esei, anto nos ta tene nos mes na dje, anto mi ta kere Ene nan aki nos tin stop nan di tuma desishon, anto nan ta sinti den te ora tin elekshon, anto na momento ku tin elekshon ta bin un kambio pa trecha e rumbo di e pais aki.